OK，開始了。OK，大家好，晚安，晚安。好，seperti biasa ya, kita setiap hari Kamis, kita akan sama-sama belajar bahasa Hakka ya. Oke. 好。Ya, kita akan mulai pembelajaran hari ini ya. Jadi sama seperti sebelumnya, kita akan ulangi sedikit materi minggu lalu ya. 恁過插音好。 啊？ 可能有些還沒有mute的，邱老師，看一下。 先mute。Oke。好。Oke, kita akan mulai review ya. 𠊎等人複習上個禮拜个課。 𠊎發分大家个在群肚个檔案打得開無？大家有看無？ 先看到，老師。 可以啊，老師。 打得開吼。 可以。 打得開。好，打得開就好。 OK，好，開始囉。對，OK，好，我們開始複習啦。Oke. 複習。 Nah, oke. Masih ingat ya materi minggu lalu? Masih tentang apa? Perasaan gitu ya. Ya. Ingat dan lupa ya. Oke. Nah, ini kalimatnya. Apa kamu masih ingat namaku? Nah. 你還記得𠊎喊到麼个名？ 麼个名？ Oke, 麼个名？好，kita lihat ya. Ya, oke, 著欸。Nah, 好。Ya, kita baca sekali lagi ya. Oke, apakah kamu masih ingat namaku? 你還記得𠊎喊到麼个名無？ Ya, oke. Maaf, saya tidak ingat atau maaf, saya lupa. 對毋住， 對毋住，𠊎毋記得。 毋記得。 𠊎毋記得咧。對毋住，𠊎添放忒咧。 哇。 Apakah kamu masih ingat saya tinggal di mana? 你還 你還記得𠊎住哪無？ 哪無？ 𠊎在哪住啊？ 𠊎在哪住？𠊎住啊，𠊎啊。著。 著。 很棒。 Oke, ya, kita baca sekali lagi juga ya. Maaf, saya tidak ingat atau maaf, saya lupa. 對毋住， 對毋住 ，𠊎毋記得咧，𠊎添 𠊎添放忒咧。 Oke. 好。Nah, ingat dan daya ingat. Orang bilang pensil tumpul lebih baik daripada daya ingat baik. 人家話， 好記性， 好記性毋當懶筆頭。 懶筆頭。 筆頭。哎，厲害，厲害。 爛筆頭哈，爛筆頭。 爛筆頭。爛筆頭。 爛筆頭。OK。 你懶係麼意思？ Malas。 Malas。 恁懶，恁懶尸哦，有的跟你話，懶尸嫲。如果是女孩子的話，kalau perempuan belakangnya嫲，係無？懶尸嫲。Kalau laki？ 懶尸牯。 懶尸牯，著。懶尸牯，懶尸嫲。哦，這個是爛，爛。爛筆頭。 爛。 爛筆頭。 爛筆頭。Oke. 好, kita baca sekali lagi ya, biar lebih pas ya. Oke. Orang bilang pensil tumpul lebih baik daripada daya ingat baik. 人家話，好記性，毋當爛筆頭。 爛筆頭。 Oke, ya. Oh, nah, kata-kata orang tua harus diingat. 老人家个話， 个話， 愛記心。 愛記心。Oke, ya. Oke. Oke, 來, kita baca sekali lagi juga. 老人家 講个話，你愛記心。 你愛記心。 記心。 記心。記心。 你愛記得可以無，老師？ 愛記得，啊，記得。啊，記心就比記得哈，愛過高一級哦，過高一級。記得就記得，恁普通个詞，啊，該記心个話就永遠就毋會添放。記得，𠊎等記得，哦，今下記得，聽過你可能會添放哦。記心个話就毋會添放个，真正个記起來个。 記心。 𠊎等老人家話麼个，恁樣个記心話，還記得無？ 哦，掩耳功。 掩耳功。掩耳功記心吼。 正無識添哦。 正毋會添放忒。 Oke, daya ingat, ingat. 好, kenang-kenangan peringatan. 紀念，紀念。 Ya. Hari ini adalah Idul Fitri. 十分記得。 Papa mamaku. Ya. 今晡日係𠊎爺哀个結婚紀念日。 𠊎爺哀个結婚紀念。Ya, oke. Ya. 好，我們再讀一遍吧。來，hari ini adalah hari anniversary papa mamaku. 今晡日， 今晡日係𠊎 爺哀个結婚紀念日。 結婚紀念日。 紀念日。紀念日。Oke. Nah, nih, ke luar negeri harus foto sebagai kenang-kenangan. 出國愛影相，留紀念。 紀念。 紀念。Oke. 啊，留個紀念。Oke, 來，kita baca sekali lagi ya. 哦，出國愛記得影相，留紀念。 留個紀念。好，nah, memperingati atau memori ya. Memori. Memori. Oh. Oke. Syal ini mempunyai nilai memori. Nah. 這圍巾有紀念價值。 紀念價值。 Ya, 紀念價值。Ya, oke, 我們再讀一遍吧。 哦。 Syal ini mempunyai nilai memori. 這條圍巾十分有紀念價值。 價值。 價值，ya。好，下一個。Nah, ini. Hari Cheng Beng adalah hari untuk memperingati leluhur. 清明節係紀念祖先个日仔。 个日仔。 个日仔。Ya, oke. 來，我們再讀一遍。清明節 係紀念祖先个 日仔。 Oke，上代人个日仔。 上代人。 上代人。好， Nah, ini ya, ditertawakan. 見笑啊。Oke, hasilnya tidak baik membuat kamu tertawa atau memalukan gitu ya. 做得毋好， 做得毋好，分人笑。 見笑。 分人見笑。 分人見 見笑。Ya, oke, 好。Hasilnya tidak baik membuat kamu tertawa. 做得毋 做得毋好， 分人見笑个。 笑个。Nah, baru belajar Hakka, bicaranya tidak baik, tidak takut ditertawakan orang. 就正學客家話，講得毋正， 也 毋會分人笑。 毋會分人家笑。 Ya, oke. 來，我們讀一遍。 就 就正學 客家話，講得 毋正，也毋會人家笑。 人家笑。 毋會人家笑。Oke. Sekarang serakah rakus ya. Ham. Ham, ya. Dia serakah sekali menginginkan semua yang dilihatnya. Nah, ini. 佢恁 貪， 貪。 看 麼个都愛想，麼个都想愛。 想愛，ya. Nah, oke. Dia serakah sekali menginginkan semua yang dilihatnya. 佢个人十分貪， 十分貪， 看到麼个都想愛。 愛。 愛，ya. Nah, rakus serakah makan tidur uang murah. Nah, sama. 貪食， 貪 食，貪錢，貪便宜。 貪便宜。Iya. Nah, cocok. 恁記得無？𠊎等話貪便宜毋好，做麼个？ 哦，麼个都愛恁容易得到个。 便宜貨樣个。 哦。 便宜沒好貨。 便宜个呀，也愛。 便宜？ 便宜愛好貨。 無好貨啊，便宜無好貨，吼，人家平常時話一分錢一分貨。 啊，一分錢一分 一分錢一分貨，所以莫去貪便宜啊，貪便宜。 Oke, 貪便宜。Nah, tahan. Nah, suntik ada sedikit sakit, kamu tahan ya. 打針有滴苦，你忍等來。 忍等來。 忍等來。Ya, oke. Suntik ada sedikit sakit, kamu tahan ya. 打針有滴痛，你愛忍等來。 Oke. Tidak bisa tahan tertawa. 忍毋核，忍毋核笑个。 忍毋核笑个。Ya, oke. 來，再一遍啊。𠊎 忍毋 𠊎忍毋核笑个。 笑个，ya. Nah, sabar, sabar. Nah, ini. Belajar Hakka harus sabar. 學客家話愛有耐心。 愛有耐心。 愛耐心。 要有耐心，ya。OK，好，再來一遍啦。 好， 來，我們這邊。 客家話愛有耐心。 耐心啊，耐心。 耐心。 好。Nah, guru dengan sabar menjelaskan arti setiap kata. 先生恁有耐心，解釋每個字个意思。 个意思。 解釋。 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 解釋每個詞呀。Ya，OK，來，我們再讀一遍。先生， 先生， 先生，恁耐心 解釋 你个字个意思。 有兜話恁耐心，耐啊，該耐麼意思啊？這東西恁耐哦。 Tahan， tahan，耐用。 Tahan lama。 耐用。 耐用，對。用共樣个耐吼，共樣个耐啊，該東西恁耐，平常時，騙人个東西會耐無？耐毋耐？ 毋會。 毋會，恁 夾。平常時會較夾壞，係無？ 係。 歸禮拜就愛用得較耐到，係無？ 係。 所以頭先話騙人無好貨吼，因為毋耐。耐哦，共樣个耐吼。 耐。 毋耐煩啊，老師。 好。 毋耐煩。 毋耐煩， 耐煩。 毋耐煩，用到恁多次吼，耐，毋耐煩啊。所以該毋耐煩就翻譯就毋係，kurang sabar ya。緊問等毋耐煩哦。細人仔緊問等啊，反正毋耐煩欸。啊。 Oke. Kurang sabar jadinya. Ini lawan katanya. Lawan kata ya. Oke, 好。下一個。Oke, berharap semoga. 希望，希望。 Iya. Semoga kamu mendapatkan pekerjaan yang baik. 希望你尋到 好頭路。 頭路。 好頭路。 工作。恁好个做工作。 恁好个工作，恁好个頭路。 工作，可以啊。Oke. Ya，沒事。Ini 希望，希望你尋到好頭路。 尋到好頭路，ya。 大家練習一下講希望吼，因為希望大家愛有希望，這個36啊。 對。 大家都有希望，係無啊？ 係。 而家來看下先，每個人來講一個自家个希望。 希望身體健康，無 𠊎希望身體健康，係。𠊎希望身體健康，健康今下，記得話，毋係健康，毋係第一哦。健康毋係第一，麼个呢？健康唯一，唯一，唯一的。 唯一。 唯一，唯一的， 唯一。毋單止，毋單止啊，不單單啊，毋單止第一，健康唯一哦。所以恁重要，恁重要，今下講話健康啊，吼。啊，大家都愛康健，還記得無？健康，康健，客家人講个，會， 健康呀。 健康，康健都做得。好，陳先生講个，愛身體健康，還有呢？ 希望可，𠊎跟你學个客家話愛講出來。 學个客家話愛講出來。係啊。𠊎看到佢，今下子𠊎等有20個人在該个哈，大家愛講出來，要講出來，harus diucapkan哈，大家都愛講出來。好咧，還有呢？ 𠊎希望大家都會歡歡樂樂个過生活。 希望大家都會快快樂樂過生活，過生活，快快樂樂過生活。好，還有呢？ 還有，還有。 還有20個人哦。是啊，生，你等有麼个希望無？ 還有。 無去。 無聲無息。大家都恁畏羞吼。有無？麼人講一下自家个希望？ 老師，我試試看。 好，你試試看。𠊎希望世界都平平安安，無打仗。 啊，𠊎希望世界平平安安，無打仗。啊，世界平平安安，無打仗。著。 好。 邱老師，你呢？你个希望麼个？ 啊，𠊎希望什麼呀？沒錯。 小孩子趕快長大。 哎呀，你愛講。𠊎希望𠊎細人仔都恁乖。 恁乖。希望細人仔都恁乖，恁聽話，吼。 恁聽話。 聽話，恁聽話，細人仔恁乖，恁聽話。係，邱老師个兩隻細人仔都恁乖，恁聽話个。來，繼續。 繼續，OK。那，OK，hidup harus punya harapan。那這個，哦，所以 做人愛有希望。 做人愛有希望，呀。 希望。 希望，OK，做人愛有希望。OK，那，kepercayaan, keyakinan。 哦，信 心。信心。 信心，信心，呀， 信心。 你愛， 你愛對自家有信心。 對自家有信心，呀。 自信。 自信，呀，自信，OK。那我們再讀一遍。你愛 對自家 有 信心，有自信， 有 自信。 信，呀，自信，OK。那這個，dia menipu saya banyak kali. 好多次。 Saya kehilangan kepercayaan padanya. 佢騙 𠊎好多次， 佢騙𠊎好多次，𠊎對佢無信心，無信心个。 無。 那呀，OK。來，我們再讀一遍。 𠊎對佢騙𠊎好多次，𠊎對佢無信 心个，信心个，OK。啊，現在percaya ya, percaya. Ya, jangan percaya kata-katanya. 莫相信佢講个話。 話，ya. Oke, ya, jangan percaya kata-katanya. 莫相信佢講个話。 Apakah kamu percaya takdir? Nah. 你相信命運無？ 命運無？ 命運。命運無？Oke, ya, kita baca lagi. Apa kamu percaya akan takdir? 你相信命運無？ 命運無？ Oke, ya, 那是我們今天要複習的內容。複習完了，大家都安慰。 大家都100分，係無？ 係啊。 啊，大家都拿到100分哈，恁有心。 200分啊。 幾多百分啊，大家哦。啊，大家都學个就愛用，真个，就像林大姊講話，你學个，就愛用啊。𠊎希望呢，大家每日還有看有人同你講客家話个話哦，就愛同佢等講啊，當個練習到來啊。好，今晡日幾多號啊？ 11號。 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 哦，5月11號。 5月11號，係無？ 其實，星期四。 再過幾多日？5月14號。星期幾？ 哎。 星期。 5月14號。 星期，星期，星期 日，禮拜日。 星期日，禮拜日，係無？ 禮拜日。 5月14號，禮拜日，係無啊？大家知得5月14號禮拜日麼个日仔無？ 哇。無， 母親節。 母親節啊？ 著， 哦，呀呀呀。 世界國際个啊，國際个，佢等話國際个母親節。所以呢，該時候，還有阿姆在身邊个，無添放忒哈。愛同阿姆祝福阿姆長命百歲，身體健康，係無？ 𠊎生个包粽啊。 哦，生个包粽个哦，13號開始係無？ 98年，5月13、 14。5月13號到15號，係無啊？ 係，98年。 係，有紀念無？ 無。 無啊。 無。 有幾多个地方就佢等話有紀念，哦，毋知巴生樣个吼。 也無。 希望莫再發生了吼。 係，係，係。 希望真个無發生，莫再發生了哈。大家平平安安啊，頭先話个，大家都愛平平安安。好，但24號就母親節，𠊎毋知，𠊎就毋知中國个母親節哪一日哦，大家知無啊？𠊎就毋曾查到吼。大家都過這个第二个星期日，5月第二个星期日，大家都過這个國際个母親節，吼。印尼好像有，係無啊？印尼个母親節哪時候啊？ 12月，12月 12月22號。 印尼个母親節就12月22號，著。啊，大家都恁愛國哦，大家都恁愛國吼，都記得啊，印尼个母親節，就12月22號啊，國際个就， 剛好跟那個冬至日。 冬至著，共一日啊，同冬至共一日，喊到，嘛喊到共一日。 Sama waktunya。 Hari yang sama ya, hari yang sama，同一天啊，跟冬至節同一天，12月22號啊，是冬至節，也是印尼的母親節。好，啊，國際个就在禮拜日啊，大家就記得這個日个吼。好，今下𠊎就愛今晡日愛新个東西吼，𠊎等來學一下麼个東西啊，𠊎等來看一下啊。看到無？ 看到。 到哈，啊，OK。好，今晡日𠊎等學一下同手有關係个動作。 哦。 有恁多手哦。 哦，動作。 有恁多手个，OK哈。好，今晡日𠊎等就來學手。 好，手。 哎，這個先挪開啊。中文是推，mendorong。𠊎等客家話 推。 送。送。 送。 送。送。送。 Adik mendorong saya，仰仔講？ 老弟送𠊎。 老弟送𠊎，哦，送𠊎仰仔？會仰仔？送𠊎會仰仔？ 跌倒。 會跌倒。 會跌倒。 係啊，啊，送𠊎會跌倒，所以莫去送人，送啊。Membuka pintu kita biasanya mendorong pintu itu ya，仰仔？仰仔講？ 送門。 送門啊，𠊎等愛打開門个時候啊，愛送啊。因為有兜个門愛送，有兜个人，有兜个門愛 拉。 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 拉。大家還記得無？𠊎等話拉開門窗个時候，拉開个門簾个時候，𠊎等話學到个拉吼，拉啊，menarik。拉，拉，拉。Nah, sekarang mendorong. Mendorong itu? 送。 送。Oke. Meja itu didorong ke sini，仰仔講？ 該个桌 Meja itu didorong ke sini。 將，該將桌个送過來，送過來。 啊，該將桌个送過來，係無？送啊，所以這個送是mendorong啊。我們來看一下有幾個句子啊，有幾多隻句仔，𠊎等來看一下。Kamu dorong mobil ke pinggir jalan。仰仔講？ 你， 你送車仔， 車仔，到， 送到，你把汽車送到路邊。 到路邊。 開到路邊。 車仔愛送啊路邊。 OK，OK。 車仔送啊路邊。啊，mobilnya，你个車仔啊，如果說，車子拋錨的話啊，sekarang mobilnya mogok nih，車仔愛送啊路邊。 啊，路邊。 車仔送啊路邊，大家來。 車仔送啊 路邊，送，推到路邊去。做麼个愛送車仔哇？ 因為 壞个，壞个嘛。 啊，車仔，車仔壞忒个哦。啊，仰仔？Nggak bisa starter，𠊎等話麼个？ 開毋著。 熄火。熄火。 熄火。 車仔熄火打毋開，打毋著，就講打毋著，係無？車仔打毋著，車仔熄火打毋著。所以呢，𠊎等人愛送車仔送啊路邊去，好無？車仔壞忒个，車仔熄火个，啊，車仔打毋著个，𠊎等就愛將把个車仔啊送啊路邊去。車仔送啊路邊。 開毋著，做得無，老師？開毋著。 開毋著，開毋著，係。打毋著火，打毋著火，有時候有兜个人會恁樣講，啊，打毋著，做得。有問題無？ 啊。 無問題？無問題就第二個句仔哦。今下就講到工作啊。Jangan melemparkan pekerjaan Anda pada orang lain。啊，該事情𠊎毋會做，𠊎毋想做。Ada satu pekerjaan yang didelegasikan, akhirnya kita lemparkan ke orang lain。啊，佢來做，𠊎毋會。仰仔講？ 自家个事， 自家个工作，莫送分別人做。 莫送分別人做。送啊，毋係送哦，送，送，送麼个？送麼个意思？ Nganter, ngasih。 有麼个禮物愛送分𠊎無？麼人生日啊？有人生日个話，啊，愛送東西分佢哦，對無？送，那個是送，itu memberikan hadiah atau mengantar。𠊎送你去學堂。啊，細人仔啊，等於該細人仔愛送佢去學堂哈。啊，mengantar，送佢去，pergi ke bandara, masih ingat？ 機場。 送佢，送佢去 飛機場。 飛機場，係，送佢去飛機場，該係送啊，這個是送，送啊， 不一樣的聲調。 不一樣的聲調哈，nadanya lain ya。自家个工作，ayo coba kita lihat jawabannya apa。自家个工作atau自家个事，masih ingat ya，做事，係無？Bekerja，做事，係無？這個事是pekerjaan ya，毋好送分別人做。自家个事毋好送分別人做。啊，我們來這樣說呀，來，自己來練習一下。自家个事， 自家个事， 自家个事， 毋好送分別人做。 送分別人做。 再來一次。自家个事， 自家个事， 自家个事， 莫送分別人做。 別人做。 好，來，現在第一、第二，我們再練習一下。Kamu dorong mobil ke pinggir jalan。 車仔㧡啊路邊。 有兜个人會講話，車仔㧡啊路邊去，啊，加一個去啊，推到路邊去，是嗎？Bahasa Mandarin juga bisa ditambahkan去 di sana。啊，車仔㧡啊路邊去， 路邊， 從這裡推到那邊去啊，所以我們可以這麼說，你把車子推到路邊去也可以。車仔㧡啊路邊去。好，現在第二。 自家个事，莫送分別人做。 做啊，自家个事，莫送分別人做。好，現在來，大家想一想，有什麼句子用這個送？頭先我們有幾個例子了啊，mendorong pintu, mendorong orang, betul? Sekarang mendorong apa lagi? Mobil. 送麼个？ 送麼个？送沙發。 送麼个？Sofa？ 沙發。 沙發，著，送沙發啊，恁多東西都係送哦。比如說 di atas meja makan, terus kemudian ada piring, itu kan bisa juga didorong kan, dorongkan ke sini. 比如說 ada sayur yang jauh gitu ya, 老人家 orang tua nggak bisa ngambil gitu, kita mendorongkan ke depannya. 仰仔講？ 送盤仔。 盤仔， 盤仔， 老人家來。 啊，送啊，老人家面前，係無？ 老人家面前去。 送啊，老人家面前去，betul nggak? Kita membantu ya, supaya mereka makannya nyaman. 送。 送輪椅可以嗎，老師？ 送輪椅啊，送輪椅，也可以。有兜个人會講話推啊，推，就跟這個漢語一樣哈，sama dengan bahasa Mandarin推，對不對？Itu di-Hakkakan ya, di-Hakkakan推，推輪椅啊。比如說上一次我們學那個 di supermarket ada kereta dorong, kita ngomong apa itu? 攬。 Kereta dorong untuk yang beli-beli belanja, kita kan pakai kereta itu, troli. 行李車。 Kita mau, 行李車。 行李車？ 購物車。 欸？ 購物車。 手推車，還記得無？ 欸。 手推車。那個也是推，對不對？Ini juga送kan？該手推車送過來。該手推車送過來，ayo coba didorong ke sini itu trolinya。是不是？ 手推車送過來。 啊，該手推車送過來。就無人話手送，仰仔，手送車，無人恁樣講吼，大家都話手推車吼，手推車，啊，送過來，啊，ini lebih ke kata kerja, ya, lebih ke kata kerja. 動詞比較多用啊。有問題嗎？有沒有問題？ 無問題。 無問題，好，沒有問題，我們就繼續哦。現在放啊，放。 放。 放。 放啊，我們上一次曾經講過放，比如說放假，hari libur。 放假。 放假。 放假啊，對哦，還記得。Jadi kata ini, tulisan ini itu ada dua. Satu namanya 放, satu itu namanya 放。那我們現在來看一下怎麼用這個放，好嗎？放，仰仔講。Nah, ini biasanya anjing itu dimasukkan dalam ini ya, kandang anjing ya. Kalau malam hari anjing saya lepas untuk jaga rumah, 仰仔講。這步口𠊎放出來看 門，放出來看門。 Menjaga rumah。客家話會仰般講？ 掌屋。 掌屋。我們已經講過這個，掌屋，係無？ 係，掌屋。 掌屋。狗又會掌屋哦，係無啊？ 係。 有狗又會掌屋个哦。暗晡時頭，暗晡夜，我們就可以說哈，暗晡時頭就是晚上，malam。暗晡時頭atau暗晡夜都可以啊。暗晡時頭atau暗晡夜，itu malam。狗仔𠊎放出來，放出去，也做得看你等仰仔講哈。狗仔，anjing，狗仔𠊎放出去掌屋。暗晡時頭，狗仔𠊎放出去掌屋。好，大家來一起。暗晡時頭，狗仔𠊎放出去掌屋。 暗晡時頭，狗仔𠊎 放出去掌屋。 掌屋。 掌屋。 好，那我們來看一下它的漢語哈，它漢語。晚上我把狗放出來看門。我們會說看，這個看。我們平常說membaca buku，我們會怎麼說？Membaca buku。 看書。 看書。 看書，對不對？看書。看書，看書，那個如果說membaca atau melihat，我看見你了，saya melihat kamu，看di sini kita akan melihat看dalam nada empat ya. Tapi看di sini kita lihat dia nada satu ya. 看門。看yang nada satu artinya menjaga. Mama mau pergi ke pasar. Oh, Mama, jangan khawatir, saya yang menjaga adik. 仰仔講？ 𠊎會看阿弟。 𠊎會看。 看老弟。 莫驚，𠊎會看老弟。 𠊎會看等老弟，𠊎會掌等老弟，有無？是不是也可以這樣說呢？Menjaga，有無？上一次我們好像也講過啊，我們可以說我會看著弟弟，我會看著妹妹。在這裡的看不是看melihat，tapi看menjaga啊，對不對？所以在這裡呢，我們講bahasa Mandarinnya itu看門，第一聲的看啊，然後我們說在bahasa Hakka kita akan mengatakan掌。Selain看等啊，看等來啊，我們說hati-hati ya，行路愛看等來，那個是真的看哦，對不對？但是di dalam menjaga orang, menjaga adik, menjaga rumah，我們會講掌，掌屋啊，menjaga啊。放出來，放出去啊，都做得呀，你們都可以看一下怎麼用。好，現在另外一個講到放。Foto ini terlalu kecil, diperbesar sedikit bisa? 放大。 一張相片大啊，忒細。 忒細。 張相片忒細。 放大一點，好無？ 張相片忒細。放大一點，好嗎？ 放大一點，好無？ 佢个相片忒細，放大點好無？我們在這裡用放。他們說什麼呢？Bagaimana kita mengatakan放di sini? 放di sini saya menerjemahkan sebagai lepas. Ya. Dalam arti ini ada satu keterbatasan, kemudian dibebaskan. Ya, misalkan ada orang yang masuk penjara, katakanlah setelah menjalani masa tahanan 3 tahun, akhirnya dia dilepaskan. Kita akan mengatakan bagaimana? 佢坐監3年个。 坐監3年。 3年。 佢放出來。 今晡日。今晡日。 放出來。 放出來个。 放出來。 今晡日放出來个。啊，坐監坐个3年吼，今晡日就放出來。Ada satu yang terlepas dari satu kungkungan atau satu keterikatan. Kita menggunakan istilah 放。Oke. Ya. Ada 放 yang kedua di sini, artinya meletakkan. Kalau ini rasanya banyak yang tahu sudah. Ini ya. Nah, tidak tahu di mana meletakkan bukuku. Oh, saya lagi mencari buku. 你來講。 𠊎个書毋知放到哪。 𠊎个書毋知放啊哪耶。𠊎个書毋知放啊哪耶，對不對？在這裡我們說放啊哪。𠊎个書毋知放啊哪耶。我們來說一下。 𠊎个 𠊎个書毋知放啊哪耶。𠊎个書毋知放啊哪耶。尋毋到，係無？ 係，尋毋到。 欠放忒个放啊。 欠放忒个，對，我們已經學過了，kita sudah belajar 欠放 ya。毋記得个哦，𠊎欠放忒个，講𠊎个書毋知放啊哪耶。啊，有時候，𠊎等人會，本來記得个東西，毋知仰个，一時愐毋出哦，一時想不起，一時愐毋出，𠊎等个東西放啊哪耶。哦，然後這個好像也講過，di atas meja ada satu pot bunga。 桌頂項放一 盆，放个一盆花。 放一盆花。 桌个， 對了，很好。桌个項放个一盆花。啊，di sini saya tambahkan satu yang agak beda dari yang dulu. Dulu saya pernah mengatakan 一盆花哈，apa，一缽花。這個也是可以用ya. Kata satuan 缽 ini juga boleh. Kalau 缽 ini kelihatannya lebih besar dibandingkan dengan 一盆。啊，kita boleh mengatakan 一盆 ya, nggak salah ya, itu betul kok. 啊，那也可以哈，一盆花、一缽花，都可以啊，boleh ya。Masih ingat vas bunga itu apa？學過欸。 花瓶。 花瓶，花瓶。 陳香？ 花瓶。 花瓶。 花瓶，對，花瓶，花瓶ya，vas bunga，我們說花瓶啊，花瓶。桌个項放个一個花瓶，也可以哦。但是在這裡是一盆花，yang menjadi pokoknya adalah bunganya ya. Ada satu vas, ada satu pot bunga di situ. Jadi bunganya 一盆花，一缽花，都做得。因為我說缽仔呀，我們說那個好像 ember，洗面缽，係無？Betul nggak？ 洗面 baskom ya。 洗面盆、洗面缽，係無？ 洗面盆、洗面缽。 係無？𠊎等都做得恁樣講哦。Baskom atau ember untuk cuci muka，洗面盆、洗面缽都有人恁樣講。好像那個什麼，itu apa namanya? Tempat cuci tangan itu. 洗手缽。 洗手缽，itu namanya apa? 洗手盆。 Wastafel ya? Wastafel, aduh. 𠊎个印尼文恁差辦吼。Wastafel ya，洗手缽，就是用這個缽。Ya，洗手缽，著，無差。洗面缽、洗面盆啊，我們都可以用的。來，我們再練習一下第五跟第六。聽，tidak tahu di mana meletakkan bukuku。 𠊎个書毋知放啊哪。 放啊哪耶。第六，di atas meja ada satu pot bunga。桌个項放了一把花。 桌个項放了一把花。著。有問題無？ 無。 無啊，繼續哈。來，今下，剛才說放，今下講拚。拚係聲母二。聲母二。麼个東西愛拚啊？ 哦，錢。 愛拚金器。 哎呀，無分人看，無分人看。 錢就愛拚來，無分人看。 金器也無分人家己。 啊？ 金器。 金器。著啊，金器ya, perhiasan. Oke, uangnya disembunyikan di bawah tempat tidur. 佢个錢凴啊， 枕頭下。 床下。 床下。 枕頭底下。 枕頭底下。凴啊，枕頭底下。 眠床腳下。 眠床啊，眠床腳下，眠床底下，都做得哈。佢个錢凴啊，眠床底下。佢个錢凴啊，眠床腳下，哈。就是說，di bawah tempat tidur ya. Kalau di bawah bantal rasanya masih kurang aman. 還毋夠安全哦。 安全係，放啊東西項較安全。放啊東西項較安全。 放啊肉機底下。 肉機底下吼，放啊肉機底下。啊，𠊎等人，𠊎還記得𠊎阿姆啊。𠊎阿姆，𠊎愛出門啊，𠊎愛，該時候恁久个哦，𠊎愛出門。阿姆就同𠊎做一個腰帶，該底背肚仔就可以放錢哦。阿姆話，欸，該錢無離身哦。錢無離身，就是要出遠門ya, mau pergi ke tempat yang jauh, mau pergi lama, agak lama, mama buatkan saya sabuk ya, dari kain mama jahitkan, lalu di dalamnya itu ada kantong gitu ya. Kantong yang agak disembunyikan gitu. Lalu uang-uang disuruh taruh di situ gitu. Supaya tidak ditaruh di dompet. Karena menurut mama, dompet itu bahaya. Karena kan kelihatan ya, bagaimanapun juga tas, dompet itu kan kelihatan dari luar. Nah, itu disuruh pakai sabuk itu dipakai di dalam kan, di dalam celana gitu. Jadi nggak kelihatan dari luar gitu. Jadi uang-uang taruh situ ya. Jadi mama khawatir ya. Khawatir 是什麼？還記得嗎？Khawatir apa？ 擔心。 擔心。 擔心。𠊎阿姆恁擔心。Karena waktu itu saya masih agak kecil sih, ya. Jadi mama khawatir ya, mama恁擔心。 哦，老師，𠊎也會啊，你若還係出國𠊎也一樣啊。一樣，還係， 還一樣恁呢吼。 係，係，較安全。 Ya, itu orang Tionghoa suka menggunakan cara itu ya. Jadi pokoknya uang tidak ditaruh di satu tempat. Ya, itu prinsipnya mama ya. Jadi uang jangan di satu tempat. 分開來放。你看我說的放哈，分開來放。莫共下哈，uang harus dipecah-pecah. Jadi itu taktik dari orang tua kita ya, kita belajar. 佢个錢凴啊眠床底下，佢个錢凴啊眠床腳下。哦，都做得哦。來，大家來讀一下。來，coba kita baca ya. 佢 个錢凴啊眠床底下。 佢个錢凴啊眠床底下。 凴啊眠床底下。 佢个錢凴啊眠床底下。好，yang kedua. Nah, ini. Petak umpet. Petak umpet itu mainan kita waktu kecil ya. Saya nggak tahu orang sekarang masih bermain ini nggak ya? 哦，無有欸，搞輸。 今下無人搞這個喲。 有啊，老師，𠊎个細人，𠊎个細人都會捉迷藏。 細人今下 還細个時候啊， 恁細个時候哈，佢就無啦，哦。那我們怎麼說呢？我們客家話說，拚人仔。病人呢，就是sembunyi kan。 Bahasa Indonesianya kita mengatakan petak umpet ya. Tetapi bahasa Hakkanya dengan bahasa Mandarinnya ada sedikit mirip ya. 捉迷藏，捉迷藏，我們客家話說拚人仔，orang yang disembunyikan gitu ya。你搞過拚人仔無？你搞過拚人仔無？你等有搞過無？ 有。 有哈，還細个時候係無？ 係啊，恁中意啊。 恁中意搞這个哦。今下个細人仔搞手機个哦。就毋搞這个拚人仔吼。今下个細人仔手機較重要。好，來，大家再練習一下第七、第八。佢个錢放啊眠床底下。 佢个錢放啊眠床底下。 第八，pernahkah kamu main petak umpet？ 你搞過拚人仔無？ 你搞過拚人仔無？對，拚啊，就是說sesuatu yang sembunyi-sembunyi. Tiba-tiba aja sih, saya terpikir dengan kalau kita ada orang yang berpacaran, ya, lalu tidak disetujui orang tua, lalu dia sembunyi-sembunyi appointment ya, sembunyi-sembunyi untuk janjian ketemu gitu. 我們會說什麼？ 拚煞煞。 偷偷拚拚，對，偷偷拚拚，偷偷拚拚來見面哦。偷偷拚拚，偷是偷，bahasa Mandarinnya ya, mencuri。拚是sembunyi，對不對？偷偷拚拚，你做麼个愛偷偷拚拚來見你个男朋友啊？因為爺哀毋中意哇，爺哀毋贊成哇，啊，該就偷偷拚拚，我們說偷偷拚拚。 Kalau拚拚煞煞啊。 拚拚煞煞，吼，係，也有人恁樣講，拚拚煞煞。係，偷偷拚拚拚拚煞煞，差不多的意思是這樣啊，kurang lebih artinya seperti itu. Ya，偷偷拚拚。好，繼續哦。擦，擦，itu merobek, ya. Dalam bahasa Indonesia, kita bisa mengatakan merobek atau menyobek, ya. Sobek atau robek, bahasa Indonesia itu sama, boleh. Itu bahasa Indonesia yang standar juga. Merobek atau menyobek, ya, boleh, ya. 擦。我們來看一下。Ini ada surat, ya. Terus secara nggak sengaja nih, ya, adik itu pas kelihatan dan dia nggak sengaja tarik dan surat itu sobek. Nah，我們怎麼說呢？ 信仔分老弟擦忒，擦破。 擦破。 破是什麼？ 擦忒。 該封信分老弟擦忒咧。擦爛咧也做得到。還記得頭上个爛筆頭無？ 爛筆頭。 係啊，爛筆。 頭上𠊎等學个爛筆頭，係無？該个爛啊，做得啊。該封信分老弟擦爛咧，也做得。該封信分老弟擦忒咧，ya, tersobek. Jadi, waduh, rusak jadinya surat tu ya. 該封信分老弟擦忒咧。 該封信分老弟擦忒咧。 再一次啊，該封信分老弟擦忒咧。 該封信 分老弟擦忒咧。 該封信分老弟擦爛咧。 該封信分老弟 擦爛咧。 如果說我們還可以再加一個什麼？壞，rusak。該封信分老弟擦壞咧。 哦。該封信分老弟擦壞咧。 擦壞咧。 Rusak itu壞，對不對？所以擦壞咧，擦爛咧，拆忒个，都可以。 假如拆開个啊。 拆開也是這樣。如果說拆開dalam arti membuka amplop ya，信封啊，信封我們說拆開來啊，該信封拿來拆開來，我們會看這個，第二個該有，拆開。 開來。 啊，我們會學這個拆開來。Ada apa dalam dos? Masih ingat dos itu apa? 盒。 盒。盒仔，對，盒仔，ya. Robek dan lihatlah, coba kita dibuka yuk dosnya, kita ada hadiah apa itu di dalam. 我們說拆開來，你看這邊有啊。盒仔肚仔有麼个東西？拆開來看下。 盒仔肚仔有麼个東西？拆開來看下。 拆開來看下。 拆開來看下。𠊎等頭先話拆開來，該信封也可以拆啊，也是可以拆開來啊。那個是membuka satu yang tertutup ya, amplop misalnya，拆開來。Ini tadi dosnya juga dalam kondisi di-seal ya. Dosnya itu dalam kondisi yang sudah ditutup rapat dan kemudian ayo dibuka yuk gitu ya. Kita ulang tahun, lalu terima hadiah nih. Lalu kita mau, ayo dibuka yuk, kadonya dibuka yuk. 我們怎麼說？ 禮物愛拆開來。 撕開來。愛拆開來。 拆開來。哎呀，收到个生日禮物，係無啊？ 生日禮物拆開來看。 細人仔，細人仔生日，哦，𠊎等看到細人仔，哇，生日个時候，同佢慶祝啊，啊，就收到恁多禮物，恁高興，係無？細人仔啊，哇，佢就講，趕快愛拆開來看，啊，該禮物有麼个，係無啊？拆開來，都可以，好嗎？Ya, kita latihan ya. 第9、第10。Adik laki-laki merobek surat itu. 該封 該封信 分老弟 分老弟拆忒忒。分老弟拆忒忒。Ayo diganti dengan拆爛呢。 該封信分老弟拆爛 呢。Ganti dengan拆壞耶。 該封信分老弟拆壞耶。 壞耶。 拆爛呢。 拆爛呢。 拆壞耶。 拆壞耶。 拆忒忒。 拆忒忒。 就是這個可以換來換去啊，ini bisa semua ya. Oke, 第10, ada apa dalam dos? Robek dan lihatlah. 盒仔肚仔有麼个東西？ 麼个東西？ 拆開來看下。 看下，盒仔肚有麼个東西？拆開來看下。好，到這邊有沒有問題？有問題嗎？ 無。 無。𠊎等從第1到第10，𠊎等再讀一次，好無？ 好。 練習哦，大家都愛唸出來哈。就像蘭太子話，一定愛講，愛唸吼，愛唸出聲音來。Kita kalau belajar bahasa harus keluarkan suara ya, supaya kita bisa tahu suara kita sepertinya gimana sih, betul atau enggak gitu ya. 已經讀對了沒有？一定要念出聲音來啊，不要只有在心裡念啊，沒用。來，我們從第一開始念。Kamu dorong mobil ke pinggir jalan. 係，路邊。 Jangan melemparkan pekerjaan Anda pada orang lain. 自家个事莫送 分別人做。 莫送分別人做。好，第三。 暗晡。 Malam hari ada yang saya lepas di dalam. 狗仔。 日頭，狗仔 𠊎放出去 庄屋。 Foto ini terlalu kecil, diperbesar sedikit bisa? 這相片變細，放大好無？ 好，第五，tidak tahu di mana meletakkan bukuku. 𠊎个書 𠊎个書 毋知放哪位。 哪位。 Di atas meja ada satu pot bunga. 桌个項放一發，一發花。 一發花吼。所以話，pot bunganya itu kita akan mengatakan 花缽。花缽。Kalau tadi 花瓶，花瓶itu vas bunga yang agak kecil ya，喊做花瓶。Nah, kalau yang pot yang gede itu，我們說花缽。哎，𠊎昨晡日買一隻花缽，恁靚哦，花缽啊，這是可以用的啊，所以我說一發花就是這樣。好，第七，uangnya disembunyikan di bawah tempat tidur。 鐵籤， 鐵籤放眠床底下。 床底下。對了，pernahkah kamu main petak umpet？ 你搞過 偋人仔無？ 搞過偋人仔無？好，第九，adik laki-laki menyobek surat itu。 寫封信分 老弟 拆忒。第10，ada apa dalam dus? Robek dan lihatlah。 盒仔肚有麼个東西？ 拆 開來看下。 拆開來看下。好，第1到第10有沒有問題？沒有。繼續哦。好，sekarang menggosok。Gosok dalam arti ini ya, bukan setrika ya. Gosok dalam arti menggesek gitu ya. Lantainya kotor harus digosok keras baru bisa bersih. 地泥恁濛，愛用力搓， 力搓正乾淨，乾淨。 對，地泥恁濛哦，大家都很厲害，知道這個地泥啊，地泥恁濛，愛大力，愛大力搓，愛用大力搓啊，都可以呀。愛大力，用力搓，大力搓啊，佢正會淨，搓佢正會淨啊，愛大力，大力搓佢正會淨，要大力的搓它才會乾淨啊，baru bisa bersih。地泥恁濛，愛大力搓佢正會淨。來，大家來念。 地泥恁濛，愛大力搓佢正會淨。 正會淨。 正會淨。對了。好，現在12。Kenapa kamu terus mengkucek mata? Nah, ini juga yang menggosok-gosok mata, ah, matanya很不舒服。不舒服，仰仔講？ 毋自然。 目珠毋自然，係無？來，現在我們來用這個句子，kenapa gosok mata？ 你做麼个緊 做麼个搓眼鏡？ 眼珠。 眼珠，眼珠。 你做麼个緊搓眼珠？ 客家話說眼睛是什麼？ 眼珠。 除了眼珠還有麼个？ 目珠。 目珠，對了，很好，虹橋。啊，虹橋恁會。目珠啊，我們客家話眼睛是目珠，目珠。你做麼个一直搓目珠？你做麼个一直搓目珠？來，我們大家一起來，一二三。 你做麼个一直搓目珠？ 一直搓目珠。用手搓目珠做得無？ 無。 哦，佢講會爽，莫用手。 莫用手吼，最好莫用手，係無啊？緊搓緊搓出，好，毋做得哦，莫搓目珠吼，一定要放一點眼藥水啊什麼等等，對嗎？來，我們再讀一下11、12。Lantai kotor harus digosok keras baru bisa bersih。 地泥 恁濛， 愛大力搓佢正會淨。 Kenapa kamu terus mengucek mata？ 你做麼个 一直搓 目珠？ 你做麼个一直搓目珠？怎樣回答這個問題？Gimana cara menjawabnya？ 𠊎目珠毋自然。𠊎眼珠啊，𠊎目珠，𠊎眼珠啊，𠊎目珠毋自然啊，𠊎目珠毋自然，對，不舒服。 恁樣可以無啊？ 恁樣，對，恁樣，什麼叫做恁樣？ Gatal。 Gatal. Itu sakit mata itu nanti ya. 好，一個 menghapus，捽。Masih ingat, saya dulu pernah mengajarkan lap meja. 抹。 抹，抹桌。對了，很好。抹，抹桌仔，係無啊？抹桌仔。現在我講一個 menghapus。Tulisan yang salah harus dihapus bersih. 寫， 寫錯个字愛捽，愛捽忒佢。 捽淨來。 捽淨來，對，很好哈。寫差个字，寫差个字啊，寫錯字，我們說寫差个吼，寫差个就是寫錯了，寫差个字愛捽淨來。寫差个字愛捽淨來啊。大家都，這個句子很容易，對不對？Gampang sekali kan kalimat ini ya。寫差个字愛捽淨來。來，寫起來。 寫差个字愛捽淨來。 愛捽淨來。 寫差个字愛捽淨來，用這個捽啊。Oke, ini satu kalimat lagi, menyeka keringat dengan sapu tangan. 用手巾捽汗。 用手巾捽汗。 捽汗。 對了，很好。用手巾呢，用手巾捽汗，流恁多汗哦，做麼个啊？做麼个愛流汗啊？ 做事恁辛苦啊。 做事恁辛苦會流汗。還有呢？ 恁熱。 恁熱。 恁熱，會出汗，嘿，還有呢？ 緊張。 恁緊張，恁緊張也會出汗吼。 發病。還有呢？ 發病。 病个。 發病，發病个出汗係毋係普通个出汗哈。Keluar keringat dingin，我們怎麼說？ 出冷汗。 冷汗。 出 冷汗。 出冷汗。 汗，汗。 冷汗。 Hello？ 對啊。 老師。 我的那個 Yeah。 卡卡的。 對，李老師的那個網好像斷了。老師？ 聽得到嗎？ 聽得 到。 聽得到。 剛才 聽得到哈，剛才斷是嗎？剛才卡住。對，剛才卡住了，現在聽得到哈？ 聽得到。 聽得到。 聽得到，OK，那就好。來，剛才說流汗哈，出汗，出汗啊，出汗有恁多理由哈。一個就恁緊張、恁熱、做事恁辛苦，還有呢，生病、發病係無？發病也會流汗。該發病出个汗嘛，喊到出麼个？ 出冷汗。 冷汗。 出冷汗，係無？有个人會出冷汗，恁驚个時候也會出冷汗，還有，毋對哦，好像𠊎聽過，𠊎阿爸就會講過出虛汗。 虛汗。 有聽過無？ 聽過，聽過。 聽過哈，出虛汗啊，就是說那不是真正的出汗，而是出虛汗。出虛汗就是說很不健康的出汗，ya。Kita kalau sakit, kita mengeluarkan keringat, tapi keringatnya itu keringat yang tidak baik gitu ya. Kalau kita olahraga, nah, olahraga也是出汗哈。仰般講，olahraga是什麼？ 運動。 運動啊，運動个，𠊎等也會出汗，係無啊？運動出汗，做事出汗，恁熱出汗，恁正常。恁正常，就是很正常的出汗。啊，生病發病个時候出个汗就毋好个哦，係無啊？出冷汗、出虛汗，該毋好个汗，係無？也等於說愛小心一擺哦，愛注意哦。 發冷汗。發冷汗。 啊，會發冷汗，對。來，menyeka keringat dengan sapu tangan。 用 手巾仔捽汗。 用手巾仔捽汗。OK，這個很容易，對不對？Gampang sekali. Baik, lanjut ya. Nah, sekarang mirip dengan ini, 捽. Sekarang ini 春。春。Nah, terutama untuk tangan biasanya ya. Anda bisa memetik mangga dengan sedikit mengulurkan tangan. 就是說，那個 mangga kan agak tinggi ya pohonnya ya. 該 mangga 是什麼？客家話講 芒果。 芒果，係，芒果，芒果樹高哦，係無啊？有點高，係無？啊，我們要去 memetik mangga，那個摘芒果，所以呢，手要伸長一點點，對吧？伸出手來，那怎麼說呢？春。 伸手來摘芒果。 春。手愛伸長啲，啊，正摘得到芒果。啊，手愛伸長啲，啊，伸長一點的手呀，tangan好像伸出來，該手愛伸出來，愛伸長啲，正摘得到芒果，正摘得到芒果。手愛伸長啲，正摘得到芒果。來，大家一起來。手愛伸長啲，正摘得到 芒果。 到芒果。 來，你等自家念。手愛， 手愛伸長啲，正摘得到芒果。 得到芒果。 正摘得到芒果。著。好，繼續。Nah, ini sesuatu yang agak ini ya. Sudah besar masih minta uang pada papa. Nah, ini. Minta uang pada papa, kita pakai bahasa Mandarin pun pakai伸手。Ya. Nah, kalau bahasa Hakkanya ngomong apa nih? 恁大个，恁大个還係出手，伸手同爸爸愛錢，討。 同阿爸伸手討錢，伸手討錢，伸出手來向爸爸要錢哦。恁大个，恁大个，還同阿爸伸手討錢。好意思無？恁大个哦，都畢業咧，啊，還毋去尋事做，去尋頭路啊。啊，恁大个還愛同阿爸討錢啊，係無啊？你知無？伸手討錢。恁大个還同阿爸伸手討錢。來，大家來。 恁大个， 恁大个，還同阿爸伸手討錢。 討錢。也同阿爸伸手討錢，恁大个伸手討錢好無啊？ 毋好。 當然毋好吼。愛自立，係無啊？恁大个就愛自立。 分爸爸錢。愛拿錢分爸爸，分爸爸。 啊，係，愛反過來分錢分阿爸用个哦，係無啊？恁大个就愛懂得，啊，報恩，係無啊？同阿爸，無啊，同阿爸伸手討錢。好，來，大家讀一下15、16。Anda bisa memetik mangga dengan sedikit mengulurkan tangan. 手 愛伸長啲，正摘得到芒果。啊，手愛伸長啲，正摘得到芒果。好，第16, sudah besar masih minta uang pada papa? 恁大个，還同阿爸伸手討錢。 恁大个還同阿爸伸手討錢。也恁毋好个習慣吼。好，接下去，帶，帶。我們可能會常常聽到帶等來，menutupi，帶等來。Sesuatu yang misalnya ada apa？做麼个愛帶等來？ 有烏雲。 有烏雲，有烏雲，麼个東西愛帶等來？有烏雲个話。 哦，食物。 食東西。 食个東西。有菜，海桌个項，係無啊？飯桌項有菜，就愛帶等來，愛 該下个鹽沙，鹽沙甜， 係啊，係啊，係有鹽沙吼。好，這下𠊎話，佢个就payung呀，payung，𠊎兜客家話仰般講？ 雨 傘。遮仔。 遮仔。 遮仔，係無？遮仔。𠊎兜學到遮仔，吼。Payung ini melindungi kamu dari sinar matahari. 一支遮仔，𠊎來講太陽个。 帶。 帶。 太陽个。 日頭。 帶日頭个。 日頭，陽光日頭，還帶日頭，係無？帶日頭。啊，一把遮仔分你帶日頭。來，大家來唸一下。一把遮仔分你帶日頭。OK，一把遮仔分你帶日頭。啊，帶日頭，除了遮仔，還有麼个可以帶日頭个？ 帽仔，帽仔。 帽仔。啊，topi ini untuk kamu terlindung dari matahari，用个。 一支帽仔分你。 帽仔分你帶日頭。 帶日頭。 一个帽仔，啊，分你帶日頭。著啊，一个帽仔，哈。還記得帽仔个量詞麼个東西？ 頂。 頂，對，一頂帽仔。啊，客家話有時候話，一隻帽仔，一个帽仔，都無人話差吼，都做得用，係無啊？總之就帽仔，平常就一頂帽仔，係無？好。Aku tertutup olehnya tidak bisa melihat panggung. 啊，𠊎兜愛看表演哦，愛看表演。有个人恁大隻哦，坐啊𠊎面前哦。𠊎恁細隻係無啊？前面坐一個恁大隻个人啊，怎麼辦？Tertutup olehnya。 帶等呢。 𠊎分佢。 帶等呢。 帶等。 𠊎分佢帶等呢。 可以，老師，擋等呢。 擋等呢。如果是擋等呢，就是說，apa ya, nggak bisa maju，𠊎就行毋前哦，擋等呢，啊，那是擋等呢。帶等呢，都tertutup。𠊎分佢。 𠊎分佢。 帶等呢。 帶等呢。 看毋到舞台。看毋到舞台。 看毋到舞台。 𠊎分佢帶等呢。 𠊎分佢 帶等呢。 看毋到舞台。 看毋到舞台。 好，𠊎兜讀17、18。Payung ini melindungi kamu dari sinar matahari. 一把遮仔分你帶日頭。 Aku tertutup olehnya tidak bisa melihat panggung. 𠊎分 佢帶等呢，看毋到舞台。 看毋到舞台，著啊，看毋到舞台。做麼看毋到舞台呢？ 分佢帶等呢。 分佢帶等呢。做麼个佢會帶等𠊎哇？ 因為恁高大。 因為佢恁高大，因為佢恁高大，因為佢恁大隻哦，恁高大个人坐在𠊎面前，係無啊？𠊎就分佢帶等呢。OK，好，這下，fit。 Fit。 Membuang。麼个東西愛fit？ 垃圾。垃圾。 用个東西， 垃圾。對了，垃圾哈。Barang yang tidak terpakai dibuang di tong sampah。 用毋得个東西，愛 東西， 丟垃圾。 垃圾。 垃圾桶。 垃圾桶。啊，對了，很好。毋用个東西，毋愛用个東西，愛擲啊垃圾桶个去。啊，毋用个東西，愛擲啊垃圾桶个去。毋用个東西，愛擲啊垃圾桶个去。啊，大家來。毋用个東西， 愛擲 啊垃圾桶个去。毋用个東西，愛擲啊垃圾桶个去。啊，做麼愛擲忒啊？ 毋用个咩？ 毋用个。 無用，無用个。 做麼毋愛用个？ 壞忒个。 壞忒个，著，壞忒个毋愛用个。 爛忒个。 爛忒个，著。壞忒个東西，爛忒个東西就毋好再放啊屋下肚个吼。愛擲忒佢去。該毋係𠊎兜个屋下就係像垃圾桶，係無啊？ 愛垃垃雜雜。 吵死人。 吵死人，係啊，吵死人吼。Sangat mengganggu，吵死人。好，20, kunci lemparkan ke saya。哦，佢係樓項哦，ada seseorang yang ada di atas ya, di lantai dua. Lalu, ayo saya butuh kuncinya, cepet lemparkan ke saya aja. 鎖匙，你擲分𠊎。 啊，鎖匙擲分𠊎，這個很容易哈，sangat gampang ini。鎖匙擲分𠊎。Oke, gampang ini, nggak usah diulang. Terakhir. Ya. Kalau tadi dilempar, sekarang ini diambil, ya, sebagai lawan katanya ya, 客家話話撿。Ya, pungut atau disimpan. Kita dilihat ada dua arti ya di sini ya. 撿 ini ada dua arti. Yang satu memungut atau mengambil, yang satu menyimpan. Ya, kita lihat. Nasi yang jatuh di lantai dipungut. Ah, kalau nggak dipungut gimana itu? Kalau ada nasi jatuh di lantai terus nggak diambil. Ya, 你地泥會恁味。 啊，地泥會恁味，係無？ 恁味係。 係啊。來，現在看一下，nasi yang jatuh di lantai dipungut, diambil。 地泥个飯，飯粒。 地泥个飯糝拿 起來。 撿起來。 愛撿起來，著。地泥項个，這個很好的一個詞吼，飯糝。 飯糝。 飯糝，飯粒就是butiran nasi ya. Kita kalau jatuh makan tuh nggak hati-hati bisa jatuh ke lantai. Itu namanya飯糝。Ya，飯糝。地泥項个飯糝撿起來。啊，地泥項个飯糝撿起來。Coba。 地泥項个飯糝撿起來。 地泥項个飯糝撿起來。Oke, ini arti yang pertama, pungut atau mengambil. Ya. Arti yang kedua, simpan. Barang berharga harus disimpan. Ini juga namanya撿, pakai撿。Gimana? 不是放啊。 一下子。 放，放不是，用放可以嗎？ 放是藏起來，對，沒有錯。那個也可以，放起來，harus disembunyikan gitu ya. Nah, ini kita juga bisa mengatakan撿起來。撿起來也是可以撿起。貴重个東西愛撿起，就是說我們要好好的保存，好好的，好好的收起來，撿起啊，貴重个東西愛撿起來。那好像比如說了，habis makan ya, habis makan, lalu piring-piring yang ada di meja makan itu Kalau saya biasanya membiasakan anak saya, kamu harus makan piring taruh di dapur, taruh di tempat cuci. Nah, kita cuma撿起來，該飯碗愛撿起，食忒飯，kita habis makan，食忒飯。𠊎兜个麼个盤碗愛撿起來，kita harus menyisihkan atau menyimpan piring-piring itu. Juga bisa pakai撿。 收起來，nggak bisa。 收起來，對，盤碗愛收起來。撿起itu disimpan, ya, artinya itu. 貴重个東西愛撿起，貴重个東西愛撿起。都可以用的這個，ya，撿。OK，有沒有聽過人家這樣講的？檢點。檢點，聽過無？ 愛檢點。 做人愛檢點。檢點，這個檢點的意思是什麼呢？就是很檢點。我們如果說，那，但是這個檢不是這個檢啊，是木字旁的那個檢。檢點的人就是說，他的東西不會，我們客家人說，浪浪 浪浪賴賴。 係無啊？這東西毋會浪浪賴賴，就是說亂放，東西亂放，barang-barang itu, wah, semrawut gitu ya, itu namanya浪浪賴賴。啊，東西浪浪賴賴，毋檢點。那檢點个人呢，東西就是放得很整齊，非常整齊。Jadi barang-barang itu tertata rapi, itu orang yang檢點。檢點，什麼東西都是撿起來ya, disimpan dengan baik, sampai semrawut。阿公伯說，拿个東西出來放轉哪去，啊，ambil di mana, kembalikan ke situ. Ya, jangan sampai ditaruh di lain tempat. Karena apa? Kadang-kadang orang lain butuh gitu kan ya. Oh, mau cari misalnya cari gunting, gunting biasanya di mana gitu. Ya udah taruh di situ. Ya, 不要亂放啊，愛做，你愛做檢點，對吧？啊，這是我爸爸說的哦。我的爸爸banyak petuah tuh, ya，但是很好，banyak pendidikan yang dikasih。 拿就愛放轉去。 啊，拿个就拿放轉去，放轉哪去，對不對？真的，這是很好的習慣ya, kebiasaan yang baik sekali. Oke, kita ulang mulai 11 ya. 頭先𠊎兜讀到11，係無？今下11，好無？11到22頭先。來，大家來讀一下。Lantai kotor harus digosok keras baru bisa bersih. 地泥恁 呢，愛大力搓佢正會淨。 正會淨。Kenapa kamu terus mengucek mata? 你做麼个一直搓目珠？ 好，第13, tulisan yang salah harus dihapus bersih. 寫差个 字愛捽淨來。 Menyeka keringat dengan sapu tangan. 用手 巾仔捽汗。 手巾仔。 手巾仔。 用手巾仔捽汗。 Sapu tangan ya. Anda bisa memetik mangga dengan sedikit mengulurkan tangan. 樹愛 愛伸長一正摘得到芒果。Sudah besar masih minta uang pada papa? 恁大還同阿爸伸手討錢。Oke. 哎，17, payung ini melindungi kamu dari sinar matahari. 這把遮分你 戴日頭。對了，aku tertutup olehnya tidak bisa melihat panggung. 𠊎分佢帶等仔， 帶等仔，看毋到舞台。Oke, aha, 19, 19哦, barang yang tidak terpakai dibuang di tong sampah ya. 毋用个東西愛 丟到垃圾桶 去。 丟到垃圾桶去啊。20, kunci lemparkan ke saya. 鎖匙擲分𠊎。 鎖匙擲分𠊎。好，21, nasi yang jatuh di lantai dipungut. 地泥 項个番棧撿起來。 22, barang berharga harus disimpan. 貴重个， 貴重个東西愛撿起。 貴重个東西愛撿起。好，到22，有問題無？ 𠊎想問你哈，老師。 好。 頭先𠊎學个出汗。該個keringat sama keluar keringat，仰仔分？ 出汗啊，著呀。出汗。𠊎等來看話，出汗同出汗。出汗是keluar keringat，出。 出汗。 啊，出汗。 出汗。 出汗是出，出，啊，第四聲的出，出汗是menyeka，哦，ngelap, ya, membersihkan keringat. 出。 Keluar keringat，出。第四聲，出。 第三聲，出。出，出汗。出汗。 出汗。 對。所以聲調有時候比較麻煩，對嗎？出汗，出汗，真的哦，很像哦，mirip sekali。還有問題嗎？有沒有要問的？好，無問題，今下也8點零个吼，8點半過个哦，毋多知吼，毋多知係無？什麼叫毋多知？ Tahu-tahu sudah 8點半吼。 哦。 OK，好，還無問題个話，𠊎等就今下下課个哦。𠊎等下隻禮拜再見哦。 哦。 拜拜，多謝老師。 啊，下隻禮拜再見，多謝大家。 多謝老師。 多謝老師。 多謝。